sikeno tuhida akka paparani guru mangaloksa. Jadi mulai ate ma dihita punguan na marhabon roha. Jadi perjolo ma siap buru nami madok hata sautik tu keluarga Huta Barat. Ida mula songon janggal pe bahasa Batak karena terbiasa bahasa Batak. Songon edai ikut Yesus di dong aku. Harus Yesus lah teman hidup saya. Ida gomos tiap hakani Tuhan. Pak Jono kuma Tuhan. Dungi Pak Jono kuma Tuhan. Artina ikon lam Jono mau eda tu Tuhani. Asa margugu ida patureon akka paramakon akka mekon akka sude helamu nang paramemu pohopum. Iko la margogo na salilengom margogo alay iko tabama 2 kali lipat. Asaboy idalani eda ngolu sesehari. Jadi eda ngahuber ngeda. Matari da beho eda boru ni raja son hatak kulit tersedak. Patudu maho boru ni raja anak ni Yesus. Jadi ngahuber ngeda. Dan songon na di luar aku eda ngahuber tugu 2 porsi. Selam tugu maha porsi modeda kuda menang besai pengok benai pudian ala bereng matu jolo deda kuda lam turinggas na moida nang persahala mangadopi akka pungu-punguan ingot Yesus magabe dongamu gabe dongamu saripe artinya Yesus lah suamimu satu-satunya secara daging idokku Bapak Martin opung Randi sudah kembali ke sorga jadi tidak perlu lagi direnungkan. Tapi mari jalani hidup ini bersama dengan Yesus supaya kuat. Amin edaku. Nah kepada paraman saya Bapak Randy semakin dekat kepada Tuhan Deto. Juga Samsul Lamangnya kita tahu Allah turut bekerja mendatangkan segala sesuatu. Itu firman jelas. Allah turut bekerja mendatangkan segala sesuatu yang baik bagi orang yang percaya yang mengasihi Tuhan. Jadi ada rencana Tuhan yang terbaik buat keluarga kami khususnya keluarga Opung Randy di tempat ini. Jadi semakin mendekatlah kepada Tuhan supaya Tuhan tetap mendekat. Amin idea para makku sinang poso dan inangda sebagai borinang ikon lam labuk maruha. Ikom marubaul baul lagu mo maladupun akay botom. So ninang omak dadanggi
lampa jono kemudian dua tu Tuhan ni. Asa margogo, asa lam dipasu-pasu sudina nang pe dangan dong be bapak ta secara daging. Nah, udang do jalma madok idang dong be bapak nani memang hacit anak apa yang idang dong bapakku. Tapi ketika bapak saya kembali ke surga, saya mengingatkan keluarga saya mendekatkan diri pada Tuhan. Kami mampu menjalani hidup kalian. Kami 10, tapi bisa dibesarkan mama, bisa disekolahkan. Kenapa? Takut akan Tuhan dan hidup mengandalkan Tuhan. Diberkati semua. Hidup rukun anaknya yang 10 anak cucu menantu. Saya mau seperti Mazmur 133 itu terjadi buat paraman saya, bahkan inang naposo saya, main saya, bahkan anak kami pehopu. Hidup rukun. Amin anak. Yang gudang nakin akahata pasu-pasu sana kahula-hula. Salam rukun. Salam rukun asal diperintahkan Tuhanlah berkat ke sana. Kehidupan, keselamatan, kebahagiaan, sukacita dan sejahtera, kekuatan dan panjang umur. Amin. Nanti kalau Bapak kita sudah diantar, tolong jangan ada yang ribut, tetap tertib. Amin. Jadi ya, Namboru tetap ada di pihakmu membawa Bapak dan keluarga di dalam doa. Saya melihat sangat bagus. Dan di sini pun kami dari kumpulan PPGM hanya sedikit Namboru bisa ucapkan itu. Terlalu banyak pun nggak masuk nanti di hatimu itu. Jadi sedikit pun kami pegang dan lakukan. Terpuji nama Tuhan. Mulia tema di Tuhan. Mulia tema di penguasa pelatikion. Jadi itu tuh sadarion memang nang dialap amat tadi bata sadana tua satong atta tarluwe mon babaton ketua di penguasa PPKM. Jadi masai lungut jala kehilangan do kita saluhut na paparan guru mengalak sa ay tersongkut terpukul. Jadi di panering di bawah Tuhan umat tua gongos do tamyang nama itu Tuhan asang giat manyan di kehidupan baru di pargoboi amat dari bata umat tua dia ka holso dia ka lungun dia ke gaur di pikiran di umat tua pasak ma umat tua ke umat dari bata pos maruham umat tua setahu begon amat dari bata do jala sudi akka sihol akka na dihalunguton nang diharapon ni umat tua di paranggoluanon sadareo satu najolo tujoluanon taringot non akka bang nibaon pasuruham umat tua gugoi martamiang. Jadi tutu ngagudang madohata tu umat tua ba ima pau sosor umat tua di basura umat tua. Nang soni nyotok kabang nibaon. Jadi untuk kabang niba laking upa bege-bege do sudah ka hatasan ka ulah-ulah tak. Jadi memang aku udah ada poin nah buat siya ni tarik tok kabang ni ba. Poin na rin si ba nekon berubah lebih baik. Taruh may panadang ni bawah Tuhan total momen na unang marulak akka pangalaw na orang dengkan maruput pawaton bulak tua musik. Jadi holani do beloro hamu nanaing si umat to sehat bah catatan harus berubah lebih baik. Jadi tarsona dok naking tulang si perubah ingot pati palimahon asa tarpasu-pasu dak kang ulu ni abang ni ba ikut do pasang apa ikut rina boleh ikut keharusan tak ada taruh menawar ikut pasang apa do na to ni ba asa sehat ba liling mangulu ber keluarga yang ditinggalkan bapak tua ini sehat semua
mendapat kehidupan lebih baik. Jadi itulah songoni mater kata sian kami mulai tuh horos. Jadi manebay saudik kata ni aparani banyak so. Dia mau keluarga Purendi. Ison jong kami sian pungwata ima punguan puta PPGM. Nah tapatu warung ideli tuon. Bawasan nanda doh kami turut berduka cita. Merasa kehilangan kami di parborhani ebangon. Songon hata akan naulina dengan naking ngurang di BG hamu. Terlumbu bimai. Tua parani bapak ni si Randi. Mulu BG naking macai gomos do. Didok kana kahula atas dui. Jadi para teteh homede, alana horo getini bapa, horo gabe pengayom. Masa-masa lalu hilangkan yang kurang bagus. Ya, saya tegas hari ini. Nah, jadi songoni maka tuari na mangihut, roro pehami turun songot saton anggaran dasar, alai sedarion arong ko pasaton nami sakoti songon ilumanete. Tu songoni pe nabuy tapatu kami ka. Lasma rohani kakak majalo sehingga may pasu-pasu Tuhan dilihat Tuhan gogo di kakak madalani ngulu siap hari. Jadi songonima hata siak kami peparan de puta guru mengaloksan arong patu ami di deli tua mau lihat utima Mau lihat mah dia kadong at tubuh salu nanti paparan ni guru mangaloksan adong dengan anon. Mau lihat dia kahari dia munai hakka punduli mangudah di nang borhat dong at tubukon marga baraton sian tongan ibagason nate tokong ditiroy hamu di segala upaya pambahinan dohot akka na humbar tusi Tuhan tama nama masu-masu ida saluna. Mau lihat mah dia kadamang dohot day nangate.
dahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Totong dope hai madok moliati ali Tuhan isiala pangaromu tong meletu dihami ali Tuhan dileko dope dihami hai pas untuk hagu na palakjon. Imale Tuhan takas do diboto Tuhan nong dialapo seda ama na hulangi sebab na hulungi hami sebab stongan ni bagasun ali Tuhan. Da sobot caro hanami marsirang doh tuakkan na hulang nuha hulungi hami ali Tuhan. Alay na pos dorohanami ali Tuhan. Gabi lehonommu Tuhami pangapulion ali Tuhan. Tarnumumi di keluarga besar tabar sunan Tuhan. Napalagi di inang nami na tinggal humir Tuhan. Totong Tuhan sunggul-sungguli inang nami na Tuhan. Salam tambayin ma tu inang nami na Tuhan. Hai paso na Tuhan. Nalang totong dope inang nami di bagasan parsahitan na Tuhan. Nang sunila Tuhan yak kaya nakon na nopar na Tuhan. Totong lewat tunasid hai paso na Tuhan. Mobil asa dong kerjasama nadinggan tiap tarak kaya nakon na Tuhan. Asa totong di pananinggal honni amanah holong yang Tuhan. Asa tutup nasida bersemangat ali Tuhan nang pedu tinggal hon orang Tuhan Tuhan. Tuhan Jehovah di batana berhabang sani bermujang totong do di acara nanang sepatu menami di hadapan ini asa dongani Tuhan sampai tu nang pasatamen no tarok kami amang namion tunganan parsatop kanini Tuhan. Perdosa na gudang doha mi Tuhan jumulo sesa dosa nami Tuhan asa tamaru kami kabaron pas-pasu. Atong jalo matanyang namion marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Dok maju katang. Punguan abot ni roha. Dison eda rodo hami. Ima sima tuani boru. Alana diari nang salpui. Nunga di alat tuhatta. Itokon sia julutta. Nyan woto hami do eda. Di usaha kamu do buhama babain malum. Itokon. Alai dan sakat ta itu sakat ni Tuhan dok eda. Jadi dia daku unang gawe memang mau siap perdagingan eda haci dok nababalu aka arsak gudang si pikiran eda alai sude aka arsak mi edaku aka holosomi edaku pasahat matu Tuhan ido pangadua-dua tak eda. Jadi firma tot di medah di habaluamon. Jadi malo adong madokon hata tuaka idana babalu say godang do pasu-pasu. Alai molo dengan dilaksanahon habaluon neng. Jadi pasahak masudi eda aka arsakmi tutuhani. Ima songoni majo tu edaku. Tu amang name Bapak Sirandi nang songoni inang Sirandi. Nunga godang tutu nakaning aka poda aka hula-hulang. Jadi hami pe tutu tu amang Sirandi. Anggo aka lahodang nama tia nama. Adong dok ho. Jadi alaho siaka namang. Di parlawani itokon iko boy maho mangatur aka adik mon ima sidokonoku gomos tuho ito amang di parlawani itokon adong ma perubahan na ngading gakianyan alai lam tudenggan nama damang da nang songoni inang si Randi ba iko kodo inang marasi majuamon edakon iko kodo manugunuguan asa kuat edakon. Jadi songoni manang di si Samsul ya Samsul ya. Tengok nanti mama ya. Jadi bapak nggak ada lagi. Kalau yang nengok mama ya, ya mang ya. Songoni manguse tu parumeku dohot tu anakku. Hamuna tutu sebagai boru ikon hamudo tutu manunggul-nungguli omon lau hamu anon martelepok kamuna ngaboha omah sehat doho omah aholonipe ngataboy sehat doho omah
Ido lapatana aka namarsiha holongan. Jadi denggam mahamu aka namar kahanggi do aka namareda. Ima songon hata sianau butima. Jadi ido tutu dihamuinang nakening pas nakuneng molo tumpe ditinggal hon nata holongi alaikum marpos niroha do hita tutuan Jehovah dang pasobon na dang bahenon ni tuhata tuhita nasobui tatuhuk ido didok di hata ni Tuhani jala songon natar surat kiro gumodang do pasu-pasu tu ina mabalu molo di habrujuhon songon harapan nami anggiak matutu molo tumpe ditinggal hon amang tahulongyon saya ditebatu hatama dihala inang hahi pason dohot aka pikiran asa unang terlena-lena be asa unang lalap di sidang uloni bodoh si bata olo terlalap hita olam mamikiri alai sodong begunani nunga seorang be amangot tu surga seorang ni totong hita pikiri hita sadiri doho aka pinol parna jadi harapan nami nang anggiak matong dilihat tuhata di hamu pasu-pasuna nang sonima tuk musude aka pinol parna inangon nah terutama di nabar keluargon adong komunikasi itu na penting maulo dung boy tambar komunikasi doho aka keluarga ta hanggita ibotota terlumin luti boy di segala sesuatu bisa dibicarakan melalui komunikasi yang baik tentu akan menciptakan pikiran-pikiran yang jernih. Alai molosohi ado kita berkomunikasi antara adik-adik ta ibu ta sudah agak sulit. Jadi harapan nami dihamu pinoparni amang nawa holongyon anggiak matotong dileo dihamu hasadaun niroha hasadaun di pikiran asa totong boy sudah aka sita-sita di amang na perjumulo berhaton berhasil. Amang boru na basah simatuan boru dulok saribu di partikeno dina rohamu laho mangurupihami hula-hulamu na marga huta barat asado honon nami amang boru bagon namar hal tomana tubuh di robian horas sami hula-hulamu nama jalosa tu geda nama dia kamang boru nami nang pasahat ton mangalihon nate jadi amang boru ido somalna molo lung ruak kapamuruni Roma iba manabe-nabe alai satayo amang boru pasaton nami do nang bidonya kahula-hula nami Tuhan musimatuan iboru nami marhiti-hiti parwebir frabdohot ulos sitoro rabbu nang pinasahat ni hula-hula nami molo tungpe sadahamu pasahat kami amang boru lasma rohamu majalosa. Sikat niak kasiluan nami Tuhan wa sibatuan ibu nami sudah buti bahami. Mulai tema tulang along matong di pasat tamu tuhami boras bernituan di doa ulos torok rabu anggiak matutu di pasu-pasu tuhata sudah dihami penoper ni simatuan iboru nang totong
asa totong rapak hita sudah nih. Songon hatan ina tua mama dohon nami bagok mana bagok namar hal tuan ni nubian. Horas mahami nama jala tu bajalo tu gadan mahamu nama ngalian. Songon ni mau lala abang panggol-panggosi. Tinahuai tio binatu panuhatan baik damang ma si tio tuoi pasak matul uhasahatan. Sai batu guru haki ale Jesus tu haki. Dohut tanam ni au di pardalan haki. Pagugui mau toto. Mulai timah di Ulau Sari Matua di keluarga di Son Rohami kata STM Dos Roha natong dohami turut berduka cita na dohami marhabun ni Roha ina di siala nong jumulo di alam Tuhata ima amang nataholong yon nian di STM ta damangon satu tokoh sadapani Roy ido diharoro nami inang songon habut ni roha muna ido nang habut ni roha nami dihita nasapunguan alana amangon sada pengurus di tonga-tonga ni huta STM Dos Roha songon penasehat ni punguani di selani doinang hami pe tung lungun tung sutarok kami do manangaha di paninggalon di natuton di hita di selani hami ro naman norugari di hamu bona suhuton Kristen dohita jalanunga tajaloi siat tuhata naikon dalanat tasalhut nado yang bo hamatiani molo na porsia dohita natong dohita pajupang haduan diadopan di Tuhani alana marasing-asing partikian di bait Tuhan tuhita genuk marsada-sada disalani donon nami tu keluarga sayang giat batuhan tatoktong nama dongan hita saluhutna ang giat tumibu tarapu dia ke arsat niroha di paninggal di damangon di hita saluhutna asa ang giat tu kajuluan nyari siarong dobe akka silas niroha songon ima nama jo terpui upasat tami songon iba sian
pengurus pinasahat mamuse tu sekretaris manipuli paketota mulai. Mauliate na di tuhatta, mauliate manang di kita saluhutna. Dihamu keluarga besar Huta Barat. Gabi amang. Di son rodo hami donga sahuta ni damangon. Sian nakaning ngagudak tutu hata tuhamu terlumubi bona asuhuton. Bulon ihut mulai acara dohong parmoding ida mangon tung uli jala denggan jalaot do behya di step dos roha jam 11 lewat sahab tu step alat di rencana bunai tonggo rencana ni dongas sahuta pangiduan nami siat dongas sahuta tuhamu bona hasuhuton di pamasahami do di hutan amion songon anggaran dasar sian STM dohot na siang meja biasana manang nasomal sehali pasahat tundui alaya songon dupe situasi dang marsi panganon molo siang meja adong mando pasahaton itu hamu keluarga alaya di acara namion pasahaton nami ma anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga Dauli unang gabi sayu si marga sifat kita anut tuak kadongan bahasa di namasa di saat songonon bahasa di hami sono sotum gabi butido rohamu bona suhuton ala cara berlanjut do saya no sebagason lamu setu gereja sagareja baru tu pemakaman atas soni barate ama Dauli amang. jemolo tuk soni be sian acara ni STEM tuhamu keluarga besar Huta Barat mauliate madi tuhatta mauliate manang dihita saluhna isi sitiu anggaran di pasahama perjolo mau pasahaton ido om anggaran dasar san STEM dos roha gudangna 2.750.000 jadi songonima dihamu bona suhuto terlumobi Gabi amang. nabui terpasahat tami sian STEM mulu tumpen non songon acara berikutnya sianon biasana itu langsung nama saat tu hula-hula lau manipuli Labuan. alaina mangatur songon na dihata omuna na dipaju hamuan raja di rongas sahuta atar songon dia mandemuse tugas nami tuhamu bona suhu Mauliate ma amang raja ni hutanami tohoma songon endok ina dua hati tiora di bukulan ni rumah huta dusiko panon sian hamu raja nami raja ni huta acaraon hupasat hamima tu tulang nami sima tubang rap dohot hula-hula nami purba lau papuhot tu hami di jam 12 tepat marsi panganom mahita di sima hamu raja nami raja ni huta mangaturhon parmanganotta dukosiko panon siya parmanganon pinasahat tu bangulan hurianta mabetang yang sipul mangan majalo pangurupion mahami saluhuna dukoni siko majalo pangurupion madok mauliati hami tuna liat nalulut duk sikobi borhat mahita tu bagas juri mabuat jenazah ni damangon so nima rangkaian ni acara amang raja indonga sauta dawui tarpajur hami di bagasan sadarion mauliate madi hamu bona suhuton di rencana muna itu do rencana donga sahuta Dauli amang. sisa daulat dohita papuli yang gomargana nuaik pen di hamu bona suhut Gabi songoni mana boy terpasahat tami tuamu mauliate madi tuanta mauliate manang dihita saluhut mauliate ma mutima buat kita moloboy rabdohot jabar ni hobar balok adong radu nak kaningan ate dua teh olo buat pasahap maju itu adong hobar balok na bang hison oh langsung mah hasu tu pasahaton dua manang datulu atur kamu mate jadi songoni ma raja nami ate mauliate ma dihamur di rongas sautan nami jalan majalah ido
medita salukna maliate matu hulala nami purba alanga tulang asimatupang rodo hamuna senadau kolan lama mereng amangon saya dilihat tama Tuhan gejang di umur sehat tabar rezeki di hamuna olan idul bui pasat sekami malate Maulate ma dohnonan perjulu tamat-tamat tua debata syala nasomarna lujahamu raja nami dukum marujuk angin namion sia tonga-tonga lau pasahatom kata tukar-tukar lau mangapuli hami terlebih dianggiku anggi boru doho takaya kon nami saluhuna nadison ibu kamu akabar tenauli nasya tuhatai lau mangapulihan atong rasa nami wakari namangi buah kamu ham ditam yang muna asanggia lihat tumi butarapul ham tuaka arina nengro raja nami di partikiano dono nami ma raja nami asa duduk na tua-tua asa sapang nawal korbo si sapang nawalu ma tutu si opa HP soran si lilit si bolang asang kia matutu di hauma mai majapal di hutan mai marangalungalu asa di saluna raja ni ula-ula rami kata pasu kata poda kata togar-togar anggia matong sahat mai wapuhamu martong ajalu asa dohno nami maraja nami asa marjulak ay marjulak menasiab batu ni tahu mai tu tabu-tabu minat tu tabu-tabu kata nauli kata naringgan na pinasa muna ape may di siya bubu nami tua di aparan nami buano nami may rada nami martong-atong aja butima jadi songoni maraja nami asa sahat di sulu masahat tu botia to di rodang ni bulan sahat may doliling mangulu sahat matu panggabian sahat matu parhorasan horas marita saluna sidok buti mahami tulang Horas. Jadi alanok sikop saluhna lon pereretan ni ima damang nama tua dulugon asa tapasada maruhata martangyak mauliate jala marulak ulak duhami tong ali Tuhan madok muliate tua dopaku ali abang Jehova namar habangsa di Banua Gicang itatap jalani dahoro ima natinaon ni iboto nami Tuhan posdoroha nami nekokoro ni Tuhan manugunog mangalehon akan naringgan di iboto nami on tarlumowi malay Tuhan dihahi pason di daging nang todi nasyakwi Tuhan nungga besikop saluhutna di acara pada datona atau oleh Tuhan kau matok-tok nama ngaleon gugu di habis saluhutna tarlu mobi dia kabere nami keluarga saluhutna keluarga besar Huta Barat atau oleh Tuhan dinaung sipul hami mangulahun adan naso maralo obar lomo do asiniru hami atau Tuhan tagi homa tagi yang namion oleh Tuhan jala posrohan nami oleh Tuhan dinaik bonon nami ma anon dung sikop sian huriami ima damang nauma tua dulu kon hal pusia gereja oleh Tuhan tok-tok ma iring-iring laka nami di nama buatan damangon tu perbedaan oleh Tuhan jala posrohan nami oleh Tuhan tok-tok do
jong omu acara demi acara non terlungo bima napi nasahat upasahat asuhuton ima tu kepolisian Republik Indonesia. Amat tong ali Tuhan nama ngalih damem nasumurungi. Tong ali Tuhan huboto hami pardosa na gudang dohami ali Tuhan nabadia do anggoho. Jumlah sesa ali Tuhan dosa pangalasan nami asa tamah hami ali Tuhan. Dia ka pasu-pasu do asiasi nalau si pasaton nami tuho ali. Tong Tuhan huboto hami ali Tuhan disalut nigul nape pasatai matuho. Jalom ali Tuhan tangiang ele-ele nami. Nah husabok kami holon mangasau gori anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan jala syakop kami. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni roha siat amat terlibatkan. Dot persoalan itu diperbadia ma nama dongani hiton sugu saharoni saling menang. Amin. Amin. Mangulung mahita raja nami. Yang bona suhuton. Alanom di pasahat tamu tu raja donga sahutamu. Alayan dora sohu sahat Tuhani. Di hamu bona suhut nami. Gabi amang. Jauh hamu majo horong ni hula-hula asarapak ketubagas. Nauli. Baru biasa sahat Tuhani. Di hamu horong ni hula-hula nami. Dua mantas itu pun. Rotuson. Tulang Simatupang, bona tulang Hutagalung, bona Niari, Pasaribu. Sitapul. Hula-hula nami purba, tulang rorobot nami. Atur Roma. Tulang rorobot nami simajutak nang hula-hula na poso. Molo tung perwakilan peraja nami. Tutongan ibagas asa ditongan ibagas kita. Siki masiling kamari tulang. Molo tung pedison nang ibagas ma.